Aji toh thumbnail te dekhai dise, bacha bukhina thaka wala toh moi la ex girlfriend ase. Aro single thaka wala toh moi la present GF ase. Moi la ex girlfriend khan toh pura shadi bi hoina bacha bi pai kena ase. Hi guys, apni khan sob manu bhal pa thako manu hope kura ase. Apni khan thumbnail te dikhi na aha nisna bishi khushi paise. Aji toh moi laga ex girlfriend laga kotha kobole ase, aro present thaka girlfriend la kotha bi kobole ase. Apni khan last tak huni lobi de, aro moi ke experience hoa nisna kunuba khan bi aro experience hoina thako koina hope kura ase. Kiman chukri chukra khan ase. First te moi etu kobo, make the best use of your time. Apni laga time tu bhal pa maintain kuri lobi. Apni time bhal pa maintain kura nahole tu apni la kam tu success nahobo. Kile rati te bishi kotha koi maiki mota khan na. To ena hoise koile rati te kotha koi kena aru nu uthibo, nu uthina nijo la time tu waste kuri di na. Bhal pa use kuribo napare. Nijo la kam te jabole thaka nijai na bishi jun enaka khomai thake. To moi kobole mon hoa toh, kiman jun shadi nukuri na ase na, Naga maiki khan, apni khan jani lobi, kiman jun shadi hui kena ase, tai khan toh moi laga ex girlfriend ase de. Aro repeat kuri ase, kiman jun shadi nohoi na Naga maiki khan ase, kiman jun shadi hui jai kena ase na, tai khan toh moi laga ex girlfriend thakise de. Aro kiman jun shadi hui kena ase, apni khan bi jani lobi, ajikali shadi nohoi na kiman jun Naga maiki khan ase, tai khan toh moi laga present girlfriend khan ase de. Moi bi single tu nai na, apni khan moi chari na apni khan shadi hui jaile bi moi tu single nai. Ajikali kiman jun shadi nukuri na ase, tai khan tu moi laga present girlfriend khan ase na. Moi karne bi pratna ba modot kuri dibi. Apni khan tu etu koi dia ase. Time tu eki nisna ase de. The gift of time is given equally to each person. Dhun manu te hobi, dukhiya manu te hobi, time tu eki nisna ase, eki nisna ase, time tu waste kuri na thik kam kuribi na. Etu ase, time tu maintain kuri lobi. Bishi jun ena thakibo, niju laga girlfriend ba moi ke chari dise, aiya, moi tu shadi nukuru koina bishi jun thakibo. Tai shadi hui jaile bi ase toh, bishi jun ase toh, single te bishi jun ase na. Mon dukh nukuribi, Isor te pratna kuri na thakibi, pai jabo, eku mon dukh nukuribi. Kile Isor pra he apni duijon laga juli nabandha ba ase. Moi kobole mon aha toh. Aro ekta bhal wala aro ekta koi dibo. Yesterday is lost forever. Jo kali la din tu jaise, jaise, ita tu life te jaise. Manu muri ja hisabe ase na. Manu jo kali murise koile aji din jinda hobole bi nohoi. Etu nisna ase de. Jo kali ja tu jaise. Jo kali la din bhabna kuri na nathakibi. Manu ba apni ke biya kotha koile bi ini pauri dibi, forgive kuri dibi. Moi kobole mon hoa toh, kile apni laga girlfriend bi apni logote depart hoina jaise, jaise. Etu tai bhabna kuri na nathakibi. Tai la life bhal pa rakhibi de, Isor koina pratna pra modot kuri dibi. Aro ahabole la kali din karne, na, ahabole la din karne apni pratna kuri na rakhi lobi. Isor, moi ke morom hobole la maiki pai dibi. Moi la life te thik hobole la maiki pai dibi koina pratna kuri na thaki lobi. Aro kiman jun chokra khan ase, time bishi waste nukuribi. Kiman chokri khan ase, apni la time waste nukuribi. Ki kuribole ase, aki aki laga kuri na jabi. Jo kali la din bhabna nukuribi koa toh, biya bar hoi ja bhabna nukuribi koa ase de. Bhal kotha, bhal kam thakise koile toh jai jala bi eni bhabna kuribi na, na. Oh, moi laga baba ama khan te ena kuri thakise, moi bi enaka kuribo koina bhabna kuri lobi. Isor laga kotha, jai ja kotha toh yad thakibi. Isor la toh na, hoile bi manu ba biya kura la toh yad nathakibi. Ki hoise, hoise. Aro tui ba wapas abole nohoi na. Apni by chance niju la GF logote kotha koi thakibo rati te, rati te koi na depart hoi jabo. Depart hoi jake apni bi depart hoise. moi school bi najabo, kam te bi najabo koile tu kun loss ase? Apni loss ase, nohoi? Apni bishi loss ase to. Juakali apni laga sathi khan class jabo. Ja time te apni to school te ja nai. Nija time te notes bishi dise. Apni kali din nisna ke class attend kuribo. Kura time te notes eman dise, homework dise, class test loise. Apni kile present kura nai? Apni loss ase. Enai kobole ase de, apni ke duiba chance nidibo. Aro notes bi duiba dibole nohoi. Apni la sathi la loina likhi lobi na kobole ase. Etu time te apni bhabna kuribo, apni kandibo. Apni laga ex boyfriend bi hobi, ex girlfriend hobi, tai ba modot kuri dibole nohoi. Time tu bhal ba maintain kuri lobi. Time tu poisa ase, moi hisab te tu. YouTube te bi kiman hours laga thali, iman hours nisna, iman hours sa nisna, YouTube te bi poisa enaka ahe. Time tu poisa ase de. Puila puila manu khan ba koai huni thaka ase. Sabi, ita tu time tu poisa ase. Na, apni la time bishi waste nokuribi. Niju la boyfriend, niju la girlfriend, ex khan bhabna kurina apni laga time waste nokuribi, apni la dimag nakhai dibi. Isor te pratna kuribi. Apni laga girlfriend khan sati hui jabi, apni ke chuli nabandha hoa para sati hui ja ase to. Apni karne bi pabole ase. Ki jane, moi bi years 25 years hoise to. Moi ba lobole la maiki to jonam napai na bi thakbo pare to. Nohole to moi ba bi dangor pabo pare to. Hoile bi ami khan la life to kun jane na. Kun ba bi najane. Etu pra ahabole la din te pratna kuri thakibi. Sob Isor opor te ase. Isor pra he bhal time dise koile to ami khan te to bhal life hobole ase. Blessing pabole ase. Moi kobole mon aha to yat thaki lobi etu bi. Aro agi te koa nisna bishi jon moi ke Insta te hobi, Facebook te hobi, YouTube te hobi, apni la girlfriend ase na nai? Apni la ex girlfriend ase na nai? Na, video banai bi na takhan lote ena khan koi thakise. Aji to thumbnail te dekhai dise, bacha bukhi na thaka wala to moi la ex girlfriend ase. Aro single thaka wala to moi la present GF ase. Moi la ex girlfriend khan to pura shadi bi hui na bacha bi pai kena ase. Aro kiman jun office te jai ase, kiman jun school te jai ase, kiman jun kam kuri ase, shadi nohoi kena, tai khan toh moi laga girlfriend ase de, koina. Aji pra apni khan opor te sob koi dia ase. Na, sob te shadi hui ja khan te bi bishi miss kuri ase. I love you all. Aro kiman jun office te hajira jai kena, school te jai kena, kiman jun ase, apni khan te bi sob te I love you. Aro sob te Isor pra bless kuribole ase. Apni khan opor te moi la prayer bi apni khan opor te, apni khan lote ase. I love you all. God bless you all. Thank you so much. Moi la video kun kun ba saise apni khan te Isor pra bless kuribo koina janai di ase. Thank you everyone. Bye bye. I love you all.